uas kuv hlub, kuv zoo siab heev thaum wb tau los sib ntsib, sib pom, sib paub. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no, muaj tib neeg coob heev, los kuv tsis paub xyov yog vim dab tsi kuv tau los ntsib koj, tau los hlub koj. Lub sij hawm nws dhau mus zoo yam li tus dej ntws. Txawm yog kuv xav kom yuav tig tau lub sij hawm rov qab, los tig tsis tau rov ib zaug li lawm. Kuv tsuas paub hais tias thaum uas hlub, kuv hlub koj kawg siab kawg ntsws. Kuv ntshai nyob tsam koj ntshaw lwm leej lwm tus txoj kev hlub. Kuv hlub koj, muab rau koj lub siab, muab rau koj kuv tus kheej. Kuv xav hais tias koj yog tus uas yuav hlub kuv mus tas tiam no. Tiam sis txhua txoj kev npau suav, txhua txoj kev xav uas kuv muab xav cia rau nruab siab, ua li cas los mus txog rau hnub no, nws txawm cia li yaj tag zoo ib yam li tej tauv huab. Kuv saib tsis pom, kuv nrhiav los tsis ntsib. Kuv tsis paub hais tias xyov yog vim li cas tiag. Koj twb hlub kuv, koj twb cog lus, koj twb hais tau tej lus zoo kawg nkaus thiab ruaj khov heev rau kuv, hais tias koj yuav hlub kuv, txawm yog lub ntuj no yuav zoo li cas, lub ntiaj teb no yuav qeeg nkaus, los yuav tsis ua rau koj lub siab khiav ntawm kuv mus, yuav tsis ua rau koj txoj kev hlub yuav tsuag mus ib hnub li. Tiam sis thaum pib los mus txog rau hnub no, kuv yeej ntseeg thiab cia siab rau koj. Ua li cas hnub no kuv mam li paub hais tias koj twb khiav tawm ntawm kuv mus, koj twb khiav deb ntawm kuv zuj zus. Koj muab kuv tso zuj zus cia, zoo yam li koj tsis xav pib txoj kev hlub nrog kuv mus ntxiv. Tiam sis hnub uas kuv paub hais tias koj pib hloov siab, koj pib ncaim ntawm kuv mus, xyov yog vim dab tsi tiag tus uas kuv hlub. Txoj me kev hlub kuv muab rau koj tsis txaus los yog ua cas, los yog kuv tseem cia koj ntshaw luag lwm leej lwm tus kev hlub, los tsis txaus raws li koj lub siab nyiam, los yog muaj yam dab tsi uas koj tseem zais cia koj tsis qhia rau kuv paub. Kuv yeej tsis muaj ib nplooj siab xav hais tias koj yog tus uas dag kuv. Tiam sis qhov tseeb kuv xav paub txog vim li cas koj thiaj ncaim ntawm kuv mus. Tus neeg uas kuv hlub a, ua li cas hnub no yuav mob kuv lub siab ua luaj li? Thaum uas kuv rov los mus xav txog ntawm wb txoj kev sib hlub, lub kua muag poob los tsis muaj leej twg so. Ib hnub dhau rau ib hnub, ib hmo dhau rau ib hmo. Kuv seev, kuv tsa suab qw, tsa suab nkauj hu. Kuv yuav ua yam twg los kuv lub siab tsis zoo, yuav hais yam twg los kuv lub siab yeej tsis tus. Txawm yog kuv yuav khim tau kuv lub cev, los kuv lub siab thiab txoj kev xav yeej ya tuaj nrhiav koj lawm xwb. Koj puas paub hais tias tam sim no kuv zoo ib yam li ib tug neeg uas vwm tas? Vim txoj kev hlub koj, kuv muab koj xav, muab koj nco, nco txhua tej lo lus zoo uas koj tau hais rau kuv, nco tej qhov chaw uas wb tau sib ntsib, nco tej chaw uas wb tau zaum ua ke. Kuv zaum ntawm koj xub ntiag, koj khawm rawv kuv txhais tes, koj qawm rawv kuv xub pwg. Hnub no ua cas lub kua muag yuav ntws los lawm? Hnub no ua cas txoj kev tu siab yuav los khuam nkaus rau kuv? Hnub no ua li cas lub ntuj yuav tsaus ntuj nti? Ua li cas hnub no kuv tsis muaj koj nyob ntawm kuv ib sab lawm? Muab los mus xav txoj kev hlub yav tas dhau los, kuv tsis paub hais tias yuav qhia rau leej twg. Kuv tsis paub hais tias kuv yuav ua lub neej zoo li cas kom kuv thiaj li yuav tso tau koj, tus uas kuv twb muab hlub tau heev kawg nkaus, hlub tshaj plaws kuv txoj sia, tawm ntawm kuv lub neej mus, tawm ntawm kuv lub siab mus. Kuv lub hlwb hau yeej tseem muaj koj tej daim duab nyob tob tshaj plaws rau hauv. Xyov yog vim li cas tiag, ua li cas koj tso kuv mus twj ywm nyob ntsiag to, tsis hnov xov tsis hnov moo? Los yog koj muaj dua lwm tus zoo dua kuv, es koj tso kuv mus? Kuv xav qhia rau koj paub hais tias, nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tus uas kuv hlub, yog tsis muaj koj kuv yeej nyob tsis tau. Yog tsis muaj koj, yuav ua li cas ua tau lub neej mus txog thaum laus thiab mus xaus rau lub neej tiam no. Hauv kuv lub neej, tsis muaj ib yam dab tsi uas kuv yuav ntshaw npaum li kuv ntshaw kom tau koj txoj kev hlub, ntshaw kom tau koj los nyob ntawm kuv ib sab, ntshaw kom tau koj yog tus uas los ua kuv tug, nrog kuv ua lub neej sov siab mus kom tas tiam no. Los xyov tsis paub yog vim dab tsi, yog vim txoj hmoo, los yog vim niam txiv, los yog vim daim ntawv tsis yog los ua txij ua nkawm, koj thiaj tau muab kuv tso nyob rau tom qab, nrog rau txoj kev lwj siab ntsuav, tsis paub yuav ua lub neej mus xaus zoo li cas. Kuv muab xav mus xav los, kuv tsis paub hais tias kuv yuav ua lub neej li cas mus ntxiv lawm. Tus neeg uas kuv hlub, ua li cas hnub no koj mam li cia kuv paub? Ua li cas thaum ntxov uas kuv hlub koj tsis tau ntau, koj tsis qhia rau kuv paub hais tias koj hlub kuv tsuas yog dhau kev los yog lam hlub kuv xwb? Ib tug neeg zoo li kuv no, puas yog hais tias tsis tsim nyog tsis phim rau koj? Kuv ua lub neej qaug zog zis tsaus ntuj nti, kuv tsis paub hais tias kuv yuav xaus mus zoo li cas. Tiam sis koj twb xaiv txoj hau kev mus li ntawd lawm, ces kuv maj mam tso koj mus, ces kuv maj mam ua ib siab nyob nrog rau txoj kev tsaus ntuj nti, kom mus txog rau hnub uas rov muaj lub ntuj, rov muaj lub hnub tshiab ci tuaj rau hauv kuv lub neej, saib puas yuav muaj ib hnub kuv nrog luag pom tau txoj kev zoo siab, kuv nrog luag nrhiav pom tau txoj kev cia siab rau hauv txoj kev hlub ib zaug ntxiv dua. Tus uas kuv hlub es, koj mus lawm los kuv yeej tseem nco koj. Txawm yog li cas los tej zaum koj yuav tsis tig saib qab, ces kuv maj mam ua ib siab xav hais tias tiam no yog kuv txoj hmoo phem, kuv txoj hmoo tsis txog. Tej zaum tav tiam no kuv yuav tsis tau los ua koj tug, tej zaum tav tiam no kuv yuav tsis tau ntsib koj. Los tus neeg uas kuv hlub, mus zoo koj mog, thov kom koj mus ua tau lub neej sib hlub, mus hlub tus uas nyob ntawm koj ib sab, mus hlub tus uas koj xaiv. Cia kuv nyob nrog rau txoj kev lwj siab, nyob nrog rau txoj kev tsaus ntuj nti. Lub ntiaj teb yam li tsis muaj kev rau kuv mus, txhua txoj kev twg tag huv tib si lawm. Mus zoo koj mog, kuv yeej tseem nco nco koj, kuv yeej tseem hlub hlub koj, kuv yeej tseem xav kom tau hlub koj dua ib zaug, kuv xav kom tau puas koj dua ib zaug, kuv xav tau hnia koj ua zaus kawg. Tiam sis ntawd tsuas yog kuv txoj kev npau suav lawm xwb os. Hnub no tej zaum koj twb tau ib tug los mus hlub koj, yog tus uas nyob ntawm koj ib sab, tus uas kuv hlub thiab nco. Thov koj nco ntsoov hais tias hauv lub ntiaj teb no, yog hais tias tsis muaj leej twg hlub koj lawm, los yeej tseem muaj kuv, yog tus uas txaus siab yuav los mus hlub koj, tos koj txawm yog lub sij hawm yuav ntev npaum li cas. Mus zoo koj, tus neeg uas kuv hlub thiab nco. Saib koj tus kheej kom zoo zoo, tuav koj tus kheej kom zoo zoo, kom koj thiaj ua tau ib lub neej nyob kaj siab lug. Yog hais tias hnub twg koj nyuaj siab, thov nco txog kuv. Kuv yog tus uas yeej tseem saib ntsoov txoj hau kev, saib koj puas yuav rov qab los ib hnub yav tom ntej no. Sau npe, tus neeg uas hlub thiab nco koj.